Amis dou teatro, salù a tuit é benvignà, é en speèn que s'asside ben assetà, vo souetèn na bella veià. Oièn lo 21 d'avrì n'en doà n'apontamèn, pe vignì su a la Veulla é passé en poca de tèn. Que onor étre hé ou Teatro Splendor pe gnatro an, é va savé se co oièn n'en bien de batiman. Sidde, perqué y è d'an poca de tèn que n'avèn idé de tsandzì lo ton di noutre pièce é fai cartsosa de defèèn. Ma no sèn que tamé y è malèn lo tsandzemèn. Na nouva pièce vo presentèn pe l'ocajon, en speèn que vo piesisse pe dabon. Davan que lissì lo caro is atre de la compagnì, tre bague voulivo deue davan que finì. To sebeut le falabrac de Brehon vouèi saluté, perqué avó no y an voulì recité. Apré, i noutre dzovenho no fa deue in gro mersì, perqué y an betaille in gran amour en tou lor travaillì. Lor no douon todzor d'espeanhe é de coadzo, é lamèn tui sentì le lor tapadzo. La déré baga que vouèi djeunté, é que cheur i dedzà pouì vère hé deré, y è que lo Befet y è eu de presenté-vo Visetta de la Venteua. Per se in gro batiman voudrèn sentì perqué ou Befet lamasse todzor vignì. Aia passo a presenté-vo les atre de la compagnì, perqué y an co lor cartsosa da deue. Oh, salù Félicite. Oh, salù Jean, te va-té? Pa tan, pa tan, vecchia. Ma hen que t'at? Ier, dz'alà dou medeheun. Dz'éi fé vère le mén analise dou san. É hen que a-te deute? Bien grave. Na, ie crèio pa. Di-me pa paé, pe pizì. Bien, bien grave. Na, na, pou pa. Na. Y a deu-me de fé atinchon ou pi. Ma scusa, perqué ou pi? Perqué l'atro dza dedeun la fossa. Blandine dou Fontanèi é Vise dou Ris. Ate-la hé, Blandine, ma te va? Na, te va pa tan, a veretè, te va pa. Salù, Vise. Na, me va pa tan, na. Ma hen que t'é capitate? Lo mén omo y arive pa mia a fé l'amour can me. Oh, madoi, madoi. Fa tsandzì-lo l'omo, dz'éi dza deute que y è paé, fa tsandzì-lo subito. Ma na, ma perqué dzo lo lamo paé bien, é vouèi trouvé na soluchon, ma é te que te steugue dzu pe delà, ma y è pa que te poude co idì-me, perqué dzo sei despeaille, ma. Aten, aten. Comme se pou-te fae? Voilà, dz'éi trovà la soluchon que y è djeusta per te. Ven hé can me, ven hé que te spiego. Merci, merci, di-me. Avèque hilai. Oi, prope hilai. Jean, Jean de Necca. Ecco, hilai, y è dzoveo, y è bé, y è intelligent. Y è l'omo per te. Te te va lai, te t'aprotse, te lo trèie tot, é pe, wow! Te ie saute adosso. Ma na, prope pa, ma perqué dèio fé hohé? Avèque, la soluchon y è heutta. Se te te vout que lo ten omo vignasse in bore, fa-te inviouì di corna. No. Cateine de Dinartse é Angiulina de Monteià. Que sarà, que sarà? Oh. Ciao, Angiuline. Oh, te va hé, Cateine, te va-té, de bon an, eh? Oi. Oi, bon an, bon an co a te, no, no, no. Oi, co a te bon an, ben, ma vouèi demandé-te na baga. Di-me to. Ma que dzor y-è-té ouèi? Comme que dzor y-è-té? Ma t'in poca, eh? Alora, se ier sive lo déré de l'an, ouèi lo promì de l'an. Ben, ma, couta, dj'eu deu-te na baga piquioda, eh. Di-me. Ouèi, sèi belle lo 21 d'avrì. Hen que? Oi, lo 21 d'avrì. Ie crèio pa. Crèie pa? Oi. Na, voilà. Icó lo men papa me mahe, icó sei via, sei via. Comme? Me mahe, sei via. Oi, oi, oi. Ti pe djeu fiamen tchouca, eh, che fise? Oi, tanto. Na, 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 ma y è pa perqué, oh, fisse djeu perqué sei tchouca. Y è que dz'ei jamé retsavià me paetar. Joassin de Tsalogne é Jean de Colombar. Oh, salut Jean, te va-te? Oh, salut Joassin. Oi, oi, a mé me va, té, a té? Me va pa poué tan. T'as ben sentì de la men femala que y a mancà? Oi, dz'ei sentì, é m'en grave bien. N'en alà via pe le 20 an de mariadzo, é n'en alà a Gerusalemme. Outre de lai é de là. La mave alé lai, n'en alà lai. Catro dzor que se vaven lai, a tchapà in crep. Pau! Setse lai. Morta. Morta. Oh, tan me m'en grave, Joassin. Uè, si voutre lai solette, en que dz'ei fé? Dz'ei alà da ise di mor, ise di chiese. Dz'ei mandai comme pouivo fae. Y a deume: interè-la é que son 150 euro. Mila en Val d'Outa, 10.000 euro. 10.000 euro? Ma é teu en que t'as fé? Dz'ei pensaye, dz'ei pensaye, dz'ei belle miala en Val d'Outa. T'as miala en Val d'Outa? Ma alora t'i prope fo? Oh, coi lai di chiese y a deume pa outre lai. Ma teu, te te recorde pa que bien de an fé y è mor eun a Gerusalemme? Apré 3 dzor, y a torna nissà. No. Vitor de Cheve é Gene du Chió de Barme. Oh, te lo hé, Zene, te va-te? Oi, oi, oh, salut Vitor, oi, va-to ben, te? To ben? Oi, oi, va ben, dai, va ben. Oh, ma scouteme, l'atro dzor dz'ei vilo te en botcha, sive un poc, dza carque an, ma sive un poc megro. Oh, dza que sì, ma megro. Beh, pouì pa revignì un grasso, me mignot, na, perqué que sta que sei. É hi minà vou pa minzì, ma ren, ren, te veghiò, ren. Comèn vou pa minzì? É teu te lo beute en punichón? Oh, djo que lo beute en punichón, tui le dzor, i diò, se te mendze pa, a dormì sensa hia. Dionise du Cormet é Rosalie de Guioe. Oh, salut Dionise! Oh, te la hé Rosalie, te va-te? Oh, va ben, va ben. Oh. A té, to ben? Ma diaola, prope mi tan vite en gir, né? Ma te sa un poca comme i è, l'ommo, la spesa, i tralé de hé, oh, i tralé de là, sempre qualcosa da fà, ah, pa possébile, pa possébile. Dé, ma l'atro dzor, dz'è alà na supporteua. É te sa que lai é cicic, é cicic, é cicic, son tui que ciaciaron é cicic. É dz'ei sentì elle davant de mé que diavon que i è mancà lo maselé. Quanta bo? Oi. Ma apré diavon que de tser boua comme hella du maselé, é de saucissette boue comme hella du maselé, i avon pa mai mingià-ne, eh? Mai mingià-ne. Bon, pa possébile. Helle dzen, é pa possébile. Oh, i è un poca comme i a capità pe la sartoua, dé. Oi. Hella peua femala, can i a mancà. Ah, que bé ricam que five hella femala, de bé co tempo é pa pe mai vine. Infatti. Mema baga. É can i è mancà André, lo menuisier. Oh, djo que? Pa mi, davant, pa gnun que te stave lessé mobio, hi corna, i a giusto de mobio d'André lo menuisier, le porte d'André lo menuisier, te scrit, te li dapertot scrit André lo menuisier. I è pa possébile, helle dzen, a vecchia, i è pa possébile, i è pa possébile. Ma, donca, se dz'ei capì invisa. Can i a mancà lo maselé, tui que pregiavon de la sentsera. Oi. Can i a mancà la sartoua, tui que pregiavon di sen coten. Oi. É can i a mancà lo menuisier, tui que pregiavon di sen mobio. Just, just. Ma, donca, pensa hen que la dzen di at can moué Rocco Siffredi. Broggio de Mazzabe é Visetta de la Venteua. Ah, é te la hé la me femaletta Visetta. Bondzor, Broggio. Oh, te va-te? Ma oi, me va, ma sei fran tracahièye, me fa fran mandé tan baga. Dime, dime. Ma te, se zo mouisso, te te remarièye? No, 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 pe lo ten respet, no, no, no. Cheur gnun. Ma t'i fran cheur? Oh, sei cheur, me remarièye pa. Ma te itèye tozor solet? Ben, pe faite contenta, se te vou, avèque me remarièyo. E ben, donca, ma te dormèye avó sé a la tsambra iou te dor avó me? E iou te vou que dormisso, se de no? E te tsandzèye co fen que l'é men fot avó le sen? Ben zo que. E te fièye co fen que condouì a sé la men vouiteua? Ah, no, la vouiteua no, perché a pa co la patente, eh. Ma né! Clementine de la Tsarie é Divine Franhè. Ah! Ah, t'i arrevaye, né? Ah, meno male, la men fietta, tozor via en gir. Si vo permite de la men magrossa, eh? Oi, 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 la magrossa, ah, se di paé, ouèi? Oi, e te devo co conté na baga. Dimme. Dz'ei villa beutesse de purcaciade su pe la facia pe vignì peu bella. Ma fèime lo pisì, la magrossa. Oi, prope lé. Ma na, ma dime pa, e apoué? Oi, oi, pieu bella. Ma can i a gavà tot, sive co pire que davan. Oh, la mon Dieu! Ben aia, vo mandèn in momèn de pahienhe pe apressé la pièce. Merci. Le conchie d'incó. Heutta que vo presentèn i è na conchia d'Arnà. I è malèn deue can i a capità, ma sen cheur que bien de ten i a za passà. Carqueun i a za sentì ne prezì, e d'atre na. Ben, heutta i è prope l'ocajon giusta pe cognétre-la. A vosatre, la conchia dou Chiapèi Beì. Ma uff, ma i è pa possebio, hella i è toujours en retard. Chissà iou a fermasse ouèi Marietta. Cheur, cheur que te l'a più ijo a sende la fitra, cheur. I è pa possebio, zo sei toujours la mema fola que me fa atende hise en retard. Uff. Ciao Sofia, scuseme, scuseme, sei en retard, lo sei, lo sei. Ah, lo veio que t'ité en retard. Dz'ei un poca pouì de demandete lo perché, però, eh. I è tota cosa de la maîtresse. Cheur. Me lichave pa mi sorte da scola, ma dz'ei pa pe capì en visa lo perché, né? Donca, ouèi, saven lai que fiaven storia. E apoué, la maîtresse i a girasse ver de me e i a mandame: Marietta, te sa deue me iou stavon le galli? E zo dz'ei deuille que stavon en tou polé. Lé i a enrabiasse, i a enrabiasse, i a viu a braì menagne, e i a deume que ouèi, vi que dz'ei prena en gir, douvivo isté a scola n'oura en pieu di z-atre, ma rente conchio? Ma zo sei pa se la femala i a giù de zeleun en tou sen polé. Boh. Na, ma Marietta, ma te, te te ren conchio de ta metitugna? Ma comèn tugna? Ma sei pa. Ma donca co te t'a giù de zeleun en tou ten polé? Avèque que se te vou, dio me papa de portete in pou. Ben, en viu na setena, va. Oh, forse i è miei. Ma, can memo, la storia giusta i è hella que no contron le noustre vièi pa pe le baliverne que no dion a scola. Oi ben, ascouta, fièn na baga. Atendèn que arrevasse Jean, apré zo von mandé lo men pagreu e la magrossa, e no conton na bella conchia, paé te teubi di zeleunne, di pou, di galli, di maîtresse, de totte le bale que t'a contame ouèi. Ah, t'a ben raison. Ben, ma, tremé que atendèn Jean, te conto co na baga. No, vui pa sentì-la. Te sa ren que a de-me l'atro dzor François? Ren que a t'inventà-se hicó, hi tavan? L'atro dzor siven tren alé su pe la veulla. É apoué i a vi un menten du tsemen in portsetto na piota de borc. De borc? Oi, de borc. Ma t'i prope, prope, prope sia que sive de borc? Sei sia, ma lesse-me finì. Oh, chisa. É ben, i a vi hi portset é i a desidà de alé mandé i padron comèn la po abé que i avive na piota paé. É ren que an deuille? I an deuille que i avivon telamen afechoà-se a la lor pepa portsetta que i an desidà de minzì-le ento percona. Ma sé pa. Marietta, ma t'i pieu fola teu o i è pieu fo leu que i a contà-te la, taho? Sé pa, te te ren con que de ren que t'i sten dièn? Alora, ouè, t'a za douà-me de la fola é de la tugna, te vou co douì-me casoua d'atro? Conte-me maque, alora. Ciao, vo i ède bien qu'atendide. Dzo de na bella chieta, invece Marietta ouè i a fermà-se a vi quile paiole que volavon pe tsemen. Écoute-la pa, ouè, me fé djeu rabié. Ma, Jean, t'a maca co teu d'impou? Na, perqué aia dz'é vi que i è la moda d'avé dju de dzeu leu, menti po lé, sé pa comme i è. Jean, lessa perde, ouè, sé pa ren que a capità, i è di pieu de tavane de la corteu, ma vecchia. I è pa possebio. Va ben. Schisà-me se sei un poc in retar, ma dovivo idì o papa a finì de retsavì i bor. Sei ben arrevà in ten, tramen que vignavo dzu, dz'é vi co lo pagrou é la magrossa que vignavon dzu co lor. Sa, tendèn le marque setà eche que vignasson conté na bella conchia. Momenten. Pian pian. Ciao. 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 L'emo fate idì vo? Pian pian. Dé, sempre vièi, eh. Bon, va ben. Fèi no, sete. Oh. Va té? Oi, oi, oi. La scola, i te la vo in visa? A me ben, comme toujours. Bella. A me mal, perqué la maîtresse me fé toujours rabié. Oi. Ma selon me, t'i pieu teu que te fé rabié la maîtresse, eh? Co selon me, i è paé. No, no. Co selon me, i è paé. Ma que te vou teu? Ma di... Ben, ma fièn na baga. Voulide sentre na conchia d'incou, eh? Ai, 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 ai. N'en vignà press. É ben, donca, donca. Hetta i è na conchia que za le men pagrou me contavon can ivo dzo fietta. É oi, i è na conchia que prèdze de do amis, do berdzì, que coutavon pa tan gnun, eh. Comme vosatre, bon. Ma i è in pos, su so le montagne d'Arnà, damon Salé, damon Barmalonze, damon Montagne, que se mande lo Chiapèi Béi. Oi. Aia se mande Chiapèi Béi. U ten de la conchia se mandave poué maque Chiapèi. É ben, sivon hé Arnà i do berdzì, à peu près comme vosatre, que avion in fioc de tsivre é alavon tui le dzor a lardzì l'ai dezò u pra dezò lo Mon di Vot. Tui le dzor l'ai, tui le dzor, fen que in dzor un di do, lo più falì, oi, case que me, i a decidà de modé-se su u Chiapèi, prope l'ai u la mamma i diave toujours de pa alé. Michel, Michel, dz'é deute vèi co que te fa pa alé su u Chiapèi. Oi, mamma, dz'é deute que su l'ai von pa. Oh, na, perqué te sa, te sa ren que Guillaume, su de l'ai capiton de beurte baghe. Oi, oi, tui dion paé, ma i è pa pe gnén que altra su vere. Na, na, dzo te lo guiò, i è bien de vièi que i an alà su, é i è pa mi gnén que i a tornà inderé. Va ben, mamma, t'a rejon. Fièn paé. Gnun fasteguiéte, dzo n'entendèn, von prendre le men catro tsivre. É ben, é ben, donca, sei un poca mouin tracahiaye, né, se te me dit paé, von belle beuté su na bocoade d'uni. Ben, ma gnun alé louin lardzì, eh, teun-te hé protso. Protso, protso. Oh ben, alora dzo me gavo, né? Oh, te lo eche, Michel? Te va té? T'i prèss pa alé lardzì? Te lo hé, Jolien. Oi, sei belle prèss. E tsertsavo prope té, ouè. Prope mé? Ma se se vèyèn tui le dzor. Oi, oi, se vèyèn tui le dzor, ma ouè j'ai intenchón d'alé vére comme hi tchiapèi. Si hi tchiapèi? Ma t'i mat, ma te sente pan que guion le vièi? Ma na, su pe lo tchiapèi. Na, na, na. Jolien, ié crèyo pa que co te te crèye a le baliverne de hi vièi matar. Aiù te pense d'alé, te? Ma na, dzo j'ai pouye d'alé su pe de lai. Fièn paé. Se te ouè te vin su ca mé, dzo dio pa ren vien dire que t'atarà boustiqué la sotsa dou ten fré. Ah na, eh? Te pou pa fé mé paé, eh? Ben, ben. Mo dense su, pa te la piante lai, mo dense su que. E voilà. E paé le do amis i an modà-se a l'aventeua. Ma na, nonna, ma que pouì alé su pe de lai to da solet. O djoque, ma i an pa volù ne savé d'acoutè que diave la se mamma tui le dzor: va pa su tchiapèi, va pa su tchiapèi, e leu, pro i barafet, su tchiapèi. Proprio falì, eh. Proprio minaio. Oh, i an alà lai a l'arzì, apré pian pian, i an modà-se su, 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 fen que lai dezot a hi tchiapèi. Ah, mon Dieu. Dite na man? Ma su, ma de re. Dai, dai, alé su, i è protso. I è belle hé da man, omo. Bat, bat. Sa. Tornèn in deré. Ma dica, no so ben dirlo, eh. Bè, ma sen arrevata, me manche. Te vèi pa que io sto da mor? Vien pa é. Lissèn le bèche hé. 10 minute sen torna hé. Va ben. Oh, fa un teco. La monche lo lesto. Sa. E te? Pian, pian. Oh, la monche. Oh, to trampo. Sen belle revà. Oh, ma de, sen arrevà, ma que tapinada! A fon pa mi, que to biè de zat. Ah, e to pi chiapèi di bale. Fé me rie. Ma que chiapèi e chiapèi. Avèca que bè pra. Avèca que bella arbetta. Oi que le mensivre son contente de l'arzì paé. Ma, aia que sen su. T'as belle fé ben a pa acouté ze veciotte, eh. Sente? Te, co le ze que se biolon. Oi, e que a de la veutà, mi seme que fran ren que fé pouie. Ren, ren, ren. De, acouta eque. Di que t'as fé me trebelé, ma trebelé. Fermèn-se eque, vèyèn incò que zo se prou stof. Ben. De pijì. Ben, couchèn-se ma hé. Zo ze la bouta. Oh. Poca nen za davan, eh. Pian, eh. Oh, e là. Ah. De trebelà, ma trebelà. Jamé trebelà paé. Oh, la. Te lo vèi. Oh là. Ben, santé. Ah, belle bona la barbera, eh. Bè, ma, acouta eque. Te de zente me prendive in gir de la socia dou men fré. Ma t'as pa viquià-la in visa. E poué bella, e i è sa fae. Oh. Jolièi, ze deut-lo meulle co. Zo le socie di-z-atre la vecchio pa, pourcon! Oh, de, que me coucho belle hé, momèn. Na, na, de, de. I son pa mi le ze que se biolon. Ma i è pa normal. Ah. se mi sti. Té! Té! T'as sentì, a vecchia? A vecchia, lai! Ma hentse! Ma y è le pere que campon! Ma nana! Jolien, sen su tchiapèi, sen pa zu pian! Nana. Gavèn-se, gavèn-se de he dz'èi pouì! Nana. No, ma vecchia! A vecchia lai! A vecchia! A vecchia lai! Sentèi de ho que sor! A vecchia! Ah! Ma dai, ma pagrò, ma di-no comme conte neuve, gnun l'i si-no pa é fran amica. Me ven pouì justo pensé. Chissà hen que y an pouì vére, in gro cinghial. Chita que de beurte baghe y an vi, de beurte baghe. No, ma y è lo chiau su, eh! Y è prope lo chiau, avoué le grosse man rosse! Scapèn, scapèn! Gavèn-se, gavèn-se! É tamme scapavon i ze do berzì, é zu, é trelavon zu pe i ze vion, é zu, é zu, tamme savivon, tenque an pa revà zu veladzo. É apoué, a tui i ze que encontravon, a deuié hen que an vi é hen que an sentì. Na, na, na. Zo ié crèio pa. San marque de mehonze que an deu pe fai-se vère di feuille. N'èi za deute lo, Jean, vèyo co. Aten que finissèn de conté-te hela conquia. Ah, oi, ma grossa, zo si prope pouì, eh. Oi, é te fèi ben avé pouì, eh, perqué so de que y è pa da schercé. É ben, apré pe bien de ten, pa mi gnun a sentì cassòza de tchiapèi. Fen que in mez'ora arnà y arrevà in tsahiou. In tsahiou? In tsahiou, oi, in tsahiou que avì pa pouì de ren. É co fen que se vignave de loin, hela conquia dou tchiapèi avion contà-la co assé. Alora arrive he arnà, ma leu crive pa. Diave marque que sion de conque pe fai pouì é minà. Na, na, na. A mé fèi gnanca pouì. Se davant si velague te trembiave, quase te pissave adosso tamme t'avive pouì. Ma lèisse-me continué. Hi tsahiou passe la net là inte la cantia que sive su en veulla. Ma apré lo matin se leve vito. Paé vito que gnanca lo solèi sive quase levà dou tot. É se mote su. I arnaiot son prope de bacan. Crèion incò a tote hele foleà éque. Ma i an pa co capì lo que he n'è que son de conque pe fai rie le minà. Zo dz'é girà en poca en pertot. Dz'èi mahià de li que sivon gro tamme de vatse. Dz'èi mahià de ors, sivon lon comme de piante. Dz'èi vinne de tote le coulor. Ma de ghiau dz'èi jamé vinne. É vouèi dz'èi desidà-me de vegnì su hé o Chiapèi pe fai-me na bella riada i spale de tui hisse que crèion a hele baliverne éque. Ma hen que capite-te, aia? Lo ghiau! Lo ghiau! Avoué hele grosse zoèye lonze, ma pe pisì, va. Levra, levretta, aia prendo la men dobietta. Ti bella é ti boua, ma zo aia te fon foua. É aia, te ri pa mi, aia? Ah, simo maque de conque, eh? Hen que te fé, aia? Te trembie? T'arive pa mi a deue ren? Ma chi? Hen que? Scapa, scapa! Féi-te pa mi vére su de hé! É co hi tsahiou, ma tan me trelave zu vito co leu, é quan nevave a girése, a viquise en deré, que hi diaoui avisse pa batì apré. Oi, leu é la sen dobietta. Ah, oi. É apré, hen qu'a fé hi tsahiou? I a capì que leu pouive propre fae ren. Ma gnenca lechì arnà sensa propre fae ren, quitté to paévo, i diaoui i alave pa. É donca, i ive djeu mi na baga que pouive fae. Ma hen que? Alé mandé lo pré. Lo pré? Lo pré? Oi, oi, oi. I ive pe maque lo solè que pouive fae casosa a la fen di conquio contre le diaou. Djeu que co leu i avive pouì, eh. É ben, ma nen deu que i avive pouì, ma a la fen i a ben modà-se su, me recordo pa. No, gnanca zo tan, ma i a modà-se. I a fé-se coadzo lo pré, leu, lo tsahiou, le minà, i a modà-se su tan me na procession. Sentè arrevà? Oi, oi, que sen arrevà. I è hita hé lo chiapèi. Sentite, sentite lo son di péri que campo. Itade malouin. Ecce crucem Domini! Fugite, partes, salverse! Crux sancta sit mihi lux, non draco sit mihi dux. Louin de hé, louin d'Arnà, diaou, no hé te voulèn pa. É paé, lo pré avo lassé eun couré i arovà a fae scapé toui le guiao. É apré avo lassé eun'éve i a béi to lo cchiapèi perqué avisson pa mi tornà. Ma donca i è pe henai que su làise mandé lo cchiapèi béi? O djocque. É apré, hise guiao, aiò ion alà finì? Pa mi gnun i a vi-le. Ma i è carcun que i a vi-le de l'atro coté de la montagne, a Perlo. Ma Perlo i è hé Aran! Ma i è ben pe henai que hela conquie i an pa mi deula a gnun, é co vosatre, prendì-vo varda de pa pe fae-ne paolla, eh. No. Perqué so de henai que i è pa da schersé, i capì? Ai, ai, ai. Ben. Ai, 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 cheur, cheur. Lo contèn pa a gnun. Ben, la conquie i è finouà. Oi, i è oua de galan-se marque eun mite. Oi, pian pian. Ma anga gn'atro co ve contèn pe gn'atra conquia d'incona. Sì, ma que fiasse eun poca mouèn pouì, se no dzo lo ne dormo pa mi da soletta, eh. Fiade le brave, apré anga ve contèn pe cartsousa de mié. Oi, oi, lade marque eun mite, va. Va ben. Ciao, minà. Boa né, boa né, boa né. Boa né. Ma devan que gavèn mortèn djeu ho. Fou deà, se no tchape foua co l'ertabio, o sempre eun ti becasèn. Mon Dieu. Dé, ma i è hé de foue to teup. Pensade que pouì sorte, son le diaole darèr lo canton que no atendon. Ma Sofia, ma di pa paé que ven pouì co mé. No, no, no. Ma na, ma vosatre éde créie pe dabon? Ma heute son marque de conque d'incó pe fae pouì i minà. Nosatre n'en pa pouì de henecche. Ma figurate, no n'en pa pouì de henecche. Però la conquia sembiave que avisse capità proprio pe dabon. Ma va, de guiao su pe lo cchiapèi béi, ma fèi-me rie. Ma donca teu te ie crèi prope pa? Na, dzo i conque d'incó ie crèio prope pa. Jean! I avì demandà-me? Ma henque? Vosatre avì demandà-me? Ma henque t'a dit? Jean! Sofie, Marietta? Ma henque t'a? Alèn eun mite. Ma qui t'a vi lo guiao? Gavèi-se marque de éque. Via. Mersì a tuit. Promì baga, bon 21 d'avrì a tuit. É mersì i tecnici di lumière, di son. É oïe n'en voulì fae cartsousa eun poca defèn. Davan que fae la pièce n'en alà tsertsì eun poca de conque d'incó, n'en alà tsertsì noutre maîtresse que dza avion tsertsà de conque pe de concours Cerlogne. É na baga interessante que ne sie pa tan de le conque d'incó a Arnà. É lo perqué i è co pi interessant, perqué bien de conque que sivon, fiavon talmèn pouì que i an pa mi contà selé, é donca i an alà perdouèi. É alora, donca, no n'en tsertsà de tsertsì-ne eua é beutè-la in scena pe fala eun poca recordé, é poué n'en co decouvert eun post que savèn gnanca que esistive, lo Hita Cchiapèi Béi, é aia, vi que n'en scopert que i è, alèn su tuit insembio, o Cchiapèi Béi, é poué, tanto lo buffet, i a pa pouì, cheur di guiao, de ren, i a pa pouì lo buffet. Sara, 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 se vien a fetoular, se me reprendo. Au revoir, au revoir a tuit.